Республикӑра укҫашӑн сутӑнакансемпе кӗрешес ӗҫе йӗркелекенсен ларӑвӗ иртрӗ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Видеоҫыхӑнӑва район администрацисен пуҫлӑхӗсем те тытрӗҫ. Патшалӑх тытӑмӗнче укҫашӑн сутӑнакансемпе ҫыхӑннӑ преступленисене тупса палӑртасси влаҫпа йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансемшӗн яланах малти ретре. Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри тытӑмне пӗлтӗр коррупципе ҫыхӑннӑ тӗслӗх пирки 248 хутчен пӗлтернӗ. Ҫакӑ малтанхи ҫултан 58% ытларах. Взятка илекенсен йышӗ пысӑкланни те курӑнать. Саккун урлӑ сиксе каҫма хӑтланакансен тӗлӗшпе пурӗ 81 ӗҫ суда ҫитернӗ. Пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫсене прокурор та, суд та каялла тавӑрса панӑ тӗслӗх пулман. Укҫашӑн сутӑнакансемпе ҫыхӑннӑ ӗҫсенчен 60 процентне Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ тупса палӑртнӑ. Шалти ӗҫсен министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр должноҫри 44 ҫын йӗркене пӑснине тупса палӑртнӑ. Пуҫлӑхсем тӗлӗшпе уголовнӑй ӗҫ пуҫарнӑ тӗслӗхсем те пур. Пухӑннисем йӗркелӗх хуралҫисемпе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен канашласа ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ коррупципе ҫыхӑннӑ тӗрӗслевсем ирттерсех тӑмаллине каларӗ. Кам тӳрӗ кӑмӑлтан ӗҫлет, вӑл йӗркелӗх хуралҫи тӗпчеме килсен те хӑраманнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.